Tuzingka caan ah kan zapi Bawipa bia in thazaang la ṭi hna usih tiah kaa thimmi cu kan tlangtar a simi Salm 143 caang hranak kha ka rak rel lai. Nangmah cu ka Pathian na si. Cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Matthai thawngṭha dal nga caang ruknak kha Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Pathian dawtnak velngeihnak thawng ni thaizing atu caan ah a tlang thiang rai in Pathian bia chim kho ding in caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah hmasa bik ah caan ṭha ka petu Pathian cungah ka lung aa lawm i Pathian min ka thangṭhat. Hakha Tipil Khrihfabu HBC biakinnpi phungchim hi a har ngaingaimi si i hmuh zong a har ngaimi si caah keimah zong ni thaing caan ah hin atu bantuk te hin sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah hlei tein Pathian cung zongah kaa lawm i hika hin ka rian ṭuanṭi hawi hna an zapi te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. I a luan ciami April thla khan Palm Sunday lio khan voikhat ka chim i atu hi tukum chungah vui hnihnak ka chim kha si lai i ka caan a sunglawi tuk timi kha vun chim ka duh. I ni thaizing caan hi sau deuh in caan ka la lai ka ti nak khan zan le sang ah khan program um cucu tampi nih caan hmangmi kip nih kan theih dih rua tiah ka ti. Zeicah ti si ahcun kan thlacam zong tawi, kan khuaia zong tawi, kan thawngthanh zong a tawi dih, zeizong vialte kha a tawi dih. I cucaah cun keimah zong hi phung ka chim ah kan nu siseh, ka fale nih siseh, ka pa na phung chim sau an ti, thla ka cam zong na thlacam sau tuk ti kha an ti tawn lengmang i i cucaah cun keimah zong tuzan lei caan ah program a um kha ka theih pah ve ko, ka hngalh pah ve ko caah khan i tawi deuh te chim khawh kha ka rak i zuam ve lai. I atu lio phung kan chim tikah hin zeidah kan chim lai? Zei lio caan a si, zeitik caan a si? Phung kan chim ca phung kan chim tikah hin amah le contact amah le sining te khi zoh a herh i cu sining te cun phung hi phungchimtu nih hin phungchimnak timhtuahnak hi kan ngei i cuticun phung hi kan chim tawn. Cu bantukin tuten ah hin zeidah kaa thim lai i zeidah ka chim lai i hika a rami vialte caan zeidah thazaang kan i la lai ti hi ka ruat lengmang ve. Kan ti tawnmi an ti ve cio tawnmi cu Bible ca kan rel ca kan rel phungchim timhtuahnak kan ngaih tikah hin thlarau a tlak lo le ma cucun khi kan duhmi kan lung hi aa khenmi kan rel duhmi le kan chim duhmi aa ton lo ahcun khi vei khi kan chim duh ning hi a ra kho tawn lo. Cu bantukin nihin ni atu caan zong ah zeidah ka chim lai timi fakpi hin khua hi ka ruat ve. I ramdang ah ka ti tawnmi zei dah si ti cun nichuah lei phungchim le nitlak lei phungchim hi aa dang eh ka ti. Hika hin vei kan hawi le phungchim mi tampi kan um e. Kan nih lei phungchim cu hi ti te hin kan hei chim hi kanmah sining hi aa tlak ning in cun kanmah duh paoh te khan kan hei chim. Sihmanhsehlaw nitlak lei phung an chimmi tam deuh an chimmi cu Pathian pennak vancung pennak kong hi te khan an chim zalong tein. Sihmanhsehlaw annih lei ṭhut ning le annih lei diar ning le kannih lei um ṭhut kal ding hi a vun i dan ve tikah kannih nih thawngṭha kan chim tikah hin kanmah lei chim hi a dang te zalong te le harzang tein kan chim na kan ti tikah khuazei mi caan te cun khat lei ah hin lungretheihnak harnak lungretheihnak nih kan nun hi a din ve tikah kan duh paoh in phungchim kha kan duh paoh in khan kan duhmi paoh kha kan chim thiam ve lo. Cu bantukin nihin ni ni thaizing caan atu caan zongah hin chim ka duhmi zeidah si ti si ahcun atu lio kan tonmi atu lio kan ṭhut kan dir kan cawl kan cang nikah hin naa lawm maw naa nuam vaw? Lawmhnak in man a khat, nuamhnak in man a khat, daihnak in man a khat asiloah lungretheihnak harnak lungretheihnak nih dah na nunnak hi a uk? Cucaah cun nihin ni atu lio caan ah hin kan nunning kan sining ka ruah tikah hin atu lio kan tlangtar bak te hin aa kaih ko tiah ka ti. Cucaah cun ni thaizing caan zong a thar in an chim lengmang mi an rel lengmang mi si ko nain ni thaizing caan zong ah hin Bawipa na duhnak tuah hi kan cawnpiak tuah. Bawipa na duhnak hi ka cawnpiak tuah tiin ni thaizing caan zong hin thazaang la ṭhan hna ti kha ka duh. Cauk hmete ka rel i cu cauk hmete ka relmi chungah cun zeitin dah a si cun vawleicung kan nunnak hi a ti. Minung nih vawleicung kan nunnak ah hin lawmhnak, hnangamnak, daihnak, thluachuahnak a um bantukin minung kan nunnak ah hin harnak, lungretheihnak, thihnak, lohnak, lungsavanghnak nih hin kan nunnak hi a uk ve a ti. Cu bantukin harnak lungretheihnak nih kan nunnak hi a uk i cu bantuk kan nunnak hi a hruai ve tiah a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam mi vawleicung mifim mithiam hna nih an ti tawnmi cu Thei Billy Graham nih timi cu minung kan nunnak hi rilipi cung i khual a tlawngmi bantuk a si a ti. Cu mithin zong ka chim lengmang mi a si. Rilipi cung i khual a tlawngmi cu zeimi caan ah cun ni a thlan khua a ṭhat ahcun rilipi cungah lunglawm thanuam tein khual an tlawng i cu ti cun rilipi chungah an nunnak caan an hmang te. Khuazeimi caan ah thlizir te nih a hranh hna. Khuazeimi caan ah khua an cuan i ti cun rilipi cungah lunglawm thanuam tein an nunnak caan an hmang ah te. Sihmanhsehlaw khuazeimi caan ah cun thlichia a hrang. Tilet a thawh tikah kan i tinhnak hmun le hma kan phan kho lai maw tiin lungrethei khuaruahhar vansang in rilipi cung cun kan um lai. Cu bantukin atu lio kan nunnak minung kan nunnak hi lawmhnak hnangamnak an bantukin khatlei ah harnak lungretheihnak nih kan nunnak hi a rak den ve. Cu bantukin kan i lawmh caan ah kanmah lawng kan i lawm kho lo i harnak lungretheihnak kan ton tik zongah kanmah lawng in kan ing kho lo i kan tuar kho lo ti kha Bawipa nih a theih tuk. Cucaah nan pawng te ah ka um ko, nan thinphang hlah u, nan lungre thei hlah u, lunglawm tein um ko u. Harnak nan tonmi kha ka chim u, zeizong vialte kha keimah cungah chia dih ko u, amah sinah um dih ko tiah Cathiang nih a kan cawnpiak cu cu Peter kuat khat dal nga caang sarihnak cungah kan hmuh khawhmi a si. Cu bantukin vawleicung catial thiam Shakespeare nih a ṭial ṭhanmi cu mipek tuanbia chungah hitin a ṭialmi cu vawlei kan nunnak hi te minung nih a sullam fian khawh a har tuk hringhran tiah a ti. Nunnak cu thladem tangah aa chokvaimi bantuk a si ee a ti. Minung kan nunnak cu mihrut pa nih zalam tlang ah a au i aw thangpi in a au i cu a aumi cu a chimmi a bia cu minung tampi nih a sullam kan theihpiak khawh lomi le kan hngalhpiak khawh lomi bantuk hi a si ee a ti. Cucaah cun minung kan nunnak hi a fian a har tuk a ti. Cucaah a tanglei ah hei ti ṭhanmi zei a si ti cun minung kan nunnak he te lawmhnak hnangamnak thluachuahnak le daihnak minung kan nunnak nih lawmhnak thluachuahnak thil le puan lawng hi aa hruk lo i a ti. Minung kan nunnak ah harnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak, thihnak, lohnak zong nih hin aa hruk ve a ti. Cucaah cun vawlei kan nun hi a tluang lo a ti. Vawlei kan nun hi a tling kho hrimhrim lo e a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in vawlei cung mifim mithiam Bill Gates nih a ti ṭhanmi cu minung nih vawlei kan nunnak ah harnak lungretheihnak hi sungzatlaknak hna minung nih kan sawm lo kan au lo nain minung kan cung hin a ra tawn ee tiah a ti. Cu bantukin nihin ni ah hin Kawlram pumpi kan ram sining kan ṭhut kan dir ning kan zoh tikah cu bantuk cu kan si. A hlei in hin ni Hakha khualipi zongah a hlei in kan Khrihfabu pi zong kan sungkhor kar cio zongah nihin ni ah hin harnak lungretheihnak ngaihchiatnak lungretheihnak hi kan au lo kan sawm lo nain kan lungretheih lai lo, kan khuaruahhar lai lo, kan lungsivang lai lo tiah kan ti ko nain amah tiin kanmah sinah hin a ra ko. Cu bantukin nihin ni ah hin thla kan cam. Pathian sin a bawm kan hal, Pathian sin thla kan cam. Nihin ni ah hin lungnai ngam tein ṭhut um hi kan duh dih cio ko nain nihin ni ah hin hohmanh lungre thei lo khuaruah vansang lo in kan um kho lo. Pathian sin a bawm kan hal, Pathian sin a thluachuah kan hal sim hmanh sehlaw kan duhnak hi a tling kho lo. Cu bantuk nihin ni ah kan tlang kan i tarmi hi Bawipa na duhnak tuah cu kan cawnpiak ko. Minung kanmah nih kan duhnak cu nihin ni ah luat kan duh. Nihin ni ah thluachuah hmuh kan duh. Nihin ni ah zalong tein ṭhut kan duh, diar kan duh, um kan duh sinain kan um kho maw, kan ṭhu kho maw, kan diar kho lo, kan cawl kan cang kho lo. Cucaah Bawipa na duhnak tuah hi kan cawnpiak ko. Na duhnak hi zeidah a si? Na duhnak hi kan thei kan hngal ko lo. Bawipa na duhnak hi kan cawnpiak ko ti khi annih nih Pathian hi lungsau tein kan hngah ding timi ti kha vun chim ka duh. Cucaah cun nihin ni ah hin Bawipa duhnak hi kan thei in kan hngal kho hrimhrim lo. Cu bantuk in nihin ni ah kan tlang kan i tarmi hika hi Salm 143 a ṭialtu David amah hrimhrim nih hin vawlei a nunnak hin a nunnak hi aa fiang ko. Bawipa duhnak hi a thei in a hngal kho ve lo. Amah zong a minung sinak in an hmai a dong ve. Cucaah cun amah nih amah zong hi khuaruah vawlei ah harnak lungretheih ngak in a nunnak hi caan a hmang ve. David nunnak kan zoh tikah David nunnak lamthluan kan zoh tikah in a nun chung harnak lungretheihnak nih a nun hi a din tuk ve i a nun hi a tluang kho hrimhrim ve lo i David a nunnak hi a nun hi a re thei tuk ve. A nunnak kan zoh tikah a pakhatnak a hmet lio te ah amah cu tukhal a si. Thasaram le horkuang nilin khua an lakah retheinak rethei ngai in le lungrethei ngai in turun hna he a nunnak caan a hmang i a vakvaimi minung menmen te a si ve ko. A pahnihnak ah Pathian nih Israel siangpahrang Israel minung hna hruaitu dingah siangpahrang ah chiti thuh a si le cangka in Saul siangpahrang nih thah ding le nawn ding in a dawi lengmang ruang ah ramlak le lungkua kip ah lungrethei ngaingai in a zaam i aa thup tawn. Pathian nih a miphun caah a thimmi chiti a thuhmi a si caah Pathian nih a kilven rumro ve i luatnak a pek. Cu hnu ah cun a ralbawipa Uriah nupi Bathsheba kha a cuh i a duh i Pathian mawhchiatnak le Pathian siknak kha fakpi in a tong i a nun re a thei tuk ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bathsheba he an ngeihmi a fa kha a zaw i cu a fa cu dam a duh ruangah thla a cam i rawl ulh in thla a cam i cu a fa cu a dam maw a dam lo an i sarihnak ah cu a fa cu a thi timi kha kan hmuh ṭhiamṭhiam. Cu lawng si rih loin a innchungkhar kar ah hin buaibainak a chuak i a chungkhar kar hin a phunphun buaibainak a tlung. Cu hnu ah a fapa Amnon nih a farnu Tamar kha a tlaihhrem i cu hnu ah a fapa Absalom nih Amnon cu a thah ṭhan. Cu bantukin a chungkhar khar ah hin buaibainak nih a phunphun a den lungretheihnak nih a phunphun hi a den ve. Cu hnu ah a fapa Absalom nih a pa ṭhutden kha a cuh. Cu hnu ah cun a fapa Absalom cu a duh a dawt a tlaihchan ngai nain cu a fapa Absalom zong cu ral kut in a thi timi kha kan hmuh. Cu bantukin David siangpahrang pa hi tluk in a nun re a thei, a thin a phang, thinphan thlalaunak in a khat, thinlung in a ṭep lengmang. Siangpahrang Siangpahrang David nun kan zoh tikah a nun re a thei tuk i a nun si a fak taktak ve timi kha kan hmuh. Cu hnu ah David siangpahrang pa a nunnak kan zoh ṭhan tikah a nunnak hi a re theih tuk tikah Salm 55 caang ruk in caang riatnak a ti ṭhanmi cu Ṭhuro bangin thla cu ngei ning law ka zuang hnga i ka va din hnga. Lamhlapi ah khin ka va zuang hnga i ramhlapi ah inn ka va sak hnga i thlichia le tilet thlichia le ruahpi chung hin dornak khulreng in ka hmuh ko hnga tiah a ti. Cu bantukin hi laphuah pa David zong nih hin hi vawlei harnak hi vawlei lungretheihnak nih a den lengmang ve caah hi harnak lungretheihnak chung hin David nih luat a duh tuk ve luat a duh tuk hringhran. Ṭhuro bantukin thla cu ngei ning law van saupi ah ka zuang hnga. Vawlei harnak thlichia le tilet nih a phak lonak hmun ah hin lo diam ka zuang hnga tiah a ti ve. Sihmanhsehlaw Zuannak thla a ngaih ve lo caah vawlei harnak cu a zamtak kho lo i siaruah in in a in ve ko. David cu Pathian nih a thimmi siangpahrang a si caah siang Pathian nih a thimmi siangpahrang a si. Vawlei harnak nih a nun chung a den lengmang ve, a nun re a thei. Vansang au in nun caan a hmang. Lungretheihnak le thinphan thlalaunak nih a nun chung chum bang in a zelh. A ngaihchiatnak le a lungfahnak a celh in a celh ve lo. Cucaah cun Salm 33 ah a ti ṭhanmi cu thlanmual ka liam hlan i ka um ti lo hlan ah hin hnahnawhnak pakhat men um lo tein lunglawm hnahnawhnak pakhat men um lo tein lunglawm tein voikhat tel cu run ka umter ve ko tuah tiah a ti. Hi Bible cacang te a rian vun hal a vun har deuh i thlanmual ka liam i ka um ti lo hlan ah hin a ti. Lunglawmnak tlawmpal te tel ka hmuh nakhnga hnahnawh lo tein ka umter tuah tiah David nih hin tin a ti ve. Cu bantukin a nunnak ah hin harnak nih a phunphun in a den ve. A nun re a thei tuk, a nun si a vang tuk ve. Cu bantukin tuanpi ah kan lutlai nih a rak chim cangmi Samuel cauk pakhatnak dal sawm thumnak ah chungah kan hmuhmi cu David le a mi hna kha Ziklak an phan tikah Amalek mi hna nih Ziklak kha an rak tei hna i cu an tei hna tikah cun cuka vialte cu mei in an khangh dih. Mei in an khangh dih lengah nu le ngakchia le a chung ummi vialte hna kha a hme he a ngan he an tlaih dih hna i pakhat hmanh tang loin an kalpi dih hna ti kha kan hmuh. Asinain a thah cu an that hna lo. David le a mi hna cu Ziklak an phak ṭhan tikah pakhat hmanh an hmuh hna lo tikah an ngaihchia an lung a fak tuk i an ṭap ti kha kan hmuh. Cathiang nih cun ṭahnak tha an ngeih lo leng tiang in an ṭap tiah a ti. Cu tikah harnak, lungretheihnak, ngaihchiatnak cu vialte lungretheihnak nih cun a den ve hna tikah David le a mi hna cu fak tuk in an ṭap tikah kan hmuh. Cu tikah David cu a lung aa nuam ti lo i David cu a lungre a thei tuk. Zeiruangah a mi hna nih David kha an mawhchiat. Lung in cheh ding in timhtuahnak an ngeih. A lungre a thei tuk cang. Cu a lungre theih tikah David nih zeidah a tuah? David nih a tuah hmasabikmi cu Bawipa kha a sawm i Bawipa kha a chawnh. Cu bantukin a nunnak ah lungretheihnak a phunphun nih a den ve. Cu bantukin kannih zong nihin ni atu caan ah hin kan lungre a thei. Van kan zoh sang vawlei kan zoh i a pit. Hmailei ah a ra laimi caan chung zeitindah kan ṭhut lai? Zeitindah kan dir lai? Zeitindah kan um lai tiah thinphang thlalau in lungrethei ngaingai in kan um. David bantukin ṭhuro bantukin tha cu hei ngei ning selaw atu lio caan ah hin ramdang silole hmundang ka dang ah kan hei zuang ve hnga i a si khawh ah khan cun ramdang ka dang hmundang zong kan hei ve zong kan vai ṭhu ve sihmanhsehlaw David bantukin thla cu kan ngei ve lo i ṭhuro bantukin thla cu kan ngei ve lo caah vawlei harnak lungretheihnak cu kan zam kho tak kan zam tak kho lo kan kal tak kho lo. Cu bantuk nang zong nih kei zong nih ni ni ah hin vawlei harnak hi kan zam tak in kan kal tak kho ve lo. Asinain hi lio caan ah hin zeidah tuah kan herh, zeidah Pathian nih tuah hna seh ti a kan duh? David nih a tuahmi cu Bawipa kha a sawm i Bawipa kha a chawnh. Cu bantukin kannih zong nifatin kan nunnak ah Bawipa a sawm khomi le Bawipa a au khomi, Bawipa mithmai a zoh khomi le Bawipa a cuan khomi si hna usih ti kha vun chim ka duh. Cu bantukin kan Bible tlangtar kan zoh tikah David kha a nun re a thei tuk. David a nun re a thei tuk ve caah Bible ca kha hi Bible ca hi a vun ṭial ve mi a si. Ca a ṭialmi ah cun zeitin a ti? Bawipa ti ka thlacamnak hi ka theihpiak law kaan nawlnak cu ka ngaihpiak ko tuah. Nang cu na dik i zumh awk tlak na si caah ka thlacamnak hi ka let ko tuah tiah a ti. David a nun le a ri thei tuk ve. Thla a cam Bawipa aa bochan. Bawipa aa bochan na Bawipa nih a thlacamnak kha a let lo a theihpiak lo bantuk in a umter. Cucaah David nih a celh ve lo i thla a cam. Bawipa nangmah cu miding mi Bawipa nangmah cu na ding i zumh awk tlak na si caah ka thlacamnak hi ka let tuah tiah David nih a ti. Cu lawng a si rih lo. Zeitindah a ti ṭhan rih? Ka ral hna nih an ka hrem i an ka tei cikcek. A muimi thong chungah an ka thlak i a ti. Hlanpi ah a thi cangmi bantuk ka si ee tiah a ti. Cucaah tlanglinak ah a timi cu cucaah ka celh ti lo i ka hnabei a dong ee a ti. David hi vawlei cung an nunnak a hnabei hi a dong cikcek. Bawipa ka ral hna nih an ka hrem i an ka tei cikcek. Cucaah keimah cu a muimi thonginn chungah a tlami bantuk ka si. Cucaah ka nun nih a celh lo i ka hnabei a dong tuk ve tiah David nih a ti. David hi a minung sinak a vawlei sinak in a celh ve lo. A hei ti ṭhanmi cu a liam ciami caan hna kha ka vun thei ṭhan hna a ti. Na tuahmi thil vialte hi ka ruat ṭhan hna. Na tuahmi thil vialte hi atu ah ka vun hngal ṭhan hna a ti. Cucaah cun nangmah lei ah nangmah lei ah thlacam in ka kut ka thler i ka um a ti. Cucaah cun ka nun nih cucaah vawlei ro nih vawlei car nih ti a duh bantukin Bawipa nangmah cu ka nun nih aan ngai i ka nun nih aan hlam a ti. David nunnak kan zoh tikah cun a nun re a thei ve. A nun si a vang ve. A nun rethei a nun sivang tikah Bawipa vawlei ro nih vawlei car nih aan ngaih bantukin aan hlam bantukin Bawipa nangmah cu kaan hlam ee tiah a ti. Ai ti ṭhanmi cu Bawipa atu ah hin ka let ko sawh Bawipa atu ah hin ka let ko sawh ruahchannak zeihmanh ka ngei ti lo Bawipa ka thuhtak hlah na ka thuhtak ahcun mithi kua i a vung kalmi bantuk kha ka si tiah a ti. David a nun nih a celh ve lo tik Bawipa ka let ko cang Bawipa ka let ko sawh ruahchannak zeihmanh ka ngei ti lo Bawipa ka thuhtak hlah na ka thuhtak ahcun mithi kua i a vung kalmi bantuk men men hi ka si ko tiah a ti. Cu bantukin David nih a nunnak ah Pathian ah bochan Pathian ah hngatchan ka zei caan ah cun kan i bochan kan i hngatchan kan ti lio ah hin Pathian nih a kan thuh tak Pathian nih a kan kaltak rua ti kan ruah caan hi um ve. David lawng lawng si lo Job nunnak kan zoh tikah Job cu Pathian chiti tumi Pathian minung a si. Pathian aa bochan nih zumhnak ngei kan pa tiah kan i ruahmi si. Ka zei caan ah cun Bawipa na ka thuh tak Bawipa na ka kaltak ti caan hi a tampi. Cu bantukin David a nunnak zongah Bawipa ka thuhtak hlah. Bawipa ka kaltak hrimhrim hlah. Na ka kaltak cu mithi khua i a vung kalmi bantuk men men khi ka si tiah David nih a ti. Cucaah cun a hei ti ṭhanmi cu Bawipa nangmah cu kaan bochan ko. Zinglei ah a fekmi na dawtnak kha ka hngalhter ṭhan ko. Ka thlacamnak cu nangmah sinah an kai. Ka kalnak lam kha ka hmuhsak ko tiah a ti. David nih a nun sivanghnak kha a chim a rel. Bawipa ka let ko a ti. Sihmanhsehlaw a donghnak a vun ti ṭhan cu Bawipa nangmah cu kaan bochan ko. Zinglei ah a fekmi na dawtnak kha ka hngalhter ṭhan law ka thlacamnak cu nangmah sinah an kai i ka kalnak lam ding kha Bawipa ka hmuhsak ṭhan ko tiah David nih Bawipa cu a nawl i Bawipa sinah a ti ṭhan ko. Cu bantukin Bawipa huhphenhnak hmuh duh ah nangmah cu kaan fuh ka ral hna kut cung hin ka chanh ko tiah David nih Bawipa cu a ti ṭhan. Cu bantukin nang zong kei zong nihin ni ah hin lungrethei thinpang thlalau lungsivang in kan um. Hi lio hin tah David bantuk hin Pathian kan fuh kho in Pathian kan pan kho in Pathian sinah lungdong lo tein bawmh kan hal ṭhan kho maw? David nih Bawipa nangmah cu kaan bochan ko a ti. Zinglei ah a fekmi na dawtnak kha ka hngalhter ṭhan law ka thlacamnak cu ka theihpiak ko. Ka kalnak ding lam kha ka hmuhsak ko tiah a chim ṭhan khawh bantukin nang nih tah kei nih tah Bawipa kan sawh Bawipa kan au in Bawipa kan au kho ṭhan maw? A donghnak ah hiti ṭhanmi cu Bawipa huhphenhnak hmuh duh ah nangmah cu kaan fuh ka ral hna kut chungin ka chanh ko tiah David nih a ti ṭhan. Cu bantukin nang zong nih kei zong nih atu lio kan lungretheihnak kan sivanghnak le kan harnak chung hin Bawipa huhphenhnak hmuh duh ah nangmah cu kaan fuh. Bawipa kan ral hna kut chung hin kan chanh ko tiah lungdong lo tiin Bawipa sinah kan hal kho maw? Bawipa sinah kan fuh kho maw? Bawipa sinah a fuh khomi a chanh khomi sinah si tikah a donghnak hei ti ṭhanmi cu atu kan tlang ta. Bawipa nangmah cu ka Pathian na si. Cucaah na duhnak tuah cu ka cawnpiak ko tiah a ti. Cu bantuk in nihin ah nang zong kei zong luatnak hmuh duh ah thla kan cam. Zalonnak hmuh duh ah thla kan cam. Lawmhnak, nuamhnak, thluachuahnak hmuh kan duh. Kan khua, kan ram, kan miphun ah. Kan Hakha khualipi chung zalong tein ṭhut kan duh, diar kan duh, um kan duh, kal kan duh. Asinain thinphan thalaunak nih kan nun a kan dir. Lunglawm tein ṭhut diar kan duh. Kan i chawh kan diar tikah lak nih kan tlai lai maw? Kan i tong sual lai maw? Asilole thinphang thalau in kan um. Bawipa sin a bawm cu kan hal. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan duh ning in thil a kan tuah kho lo. Kan Khrihfabu chungin kan pa pakhat nih a ka timi cu siavan a ti. Atu lio caan ah ka duh bikmi cu zeidah a si ti cu ka mit hi zeizong vialte tuah khotu khi si sehlaw atu lio hin ka duh bik a ti. Tahchunhnak ah kan cung i a zuangmi va khi siseh mu silole a dangdang vialte khi ka mit nih khi siseh ti duhmi khi mati ka mit nih a zoh cang ka ban a tlai a thi komi khi siseh law ka duh ti kha cu kan upa nih a ka timi cu ti cun a hei chim duhmi a nun si hei vang ve ning a nun re hei theih ning zalonnak hei duh ve ning hmuh hei duh ve ning ti kha keimah nih ka hmuh keimah nih ka hei hmuh piak tikah khin keimah nih ka theih thiam piak tuk cu bantuk si. Kan duhnak hi kanmah duhnak in cun zalong te le luat te nung ko si ti kha kan duh sihmanhsehlaw kan duah kho maw, kan luat kho maw, kan kal kho lo. Cucaah cun lio caan nih David bantukin Bawipa na duhnak tuah cu ka cawnpiak ko. Bawipa hmailei zeitindah kan nun lai, zeitin kan na duhnak tuah cu kan cawnpiak ko tiin Bawipa kha lungsau thinsau tiin hngak ko hna usih ti kha vun chim ka duh. Cu bantukin tu zingka caan ah hin tawi tein thazaang vun la ṭi ṭhan ah si ti ka duhmi cu vawlei tuanbia a si zong si i a hmaan zong a hmaan i a cang taktakmi zong a simi thil a si. Cucu zeidah a si ti si ahcun kum thong hnih le kum riat lio ah India ram ah rak cangmi Reverend Kul nih a aunak aw le a hramnak aw kha hikan vun chim ta ka duh. Ka chim cang bantukin kum thong hnih le kum riat August thla chungah India ram Orissa State ah Khrihfa hremnak nganpi a rak chuak. Cu Khrihfa hremnak cu Hindu le Khrihfabu karlak ah a chuakmi biaknak ral a si. Khrihfami hna cihmih ding tiang in timhtuahnak ral lianngan a si. Cu lio ah cun Khrihfami hna cu an hrem hna i nam le tenbo le a phunphun in Khrihfami hna kha an rak hrem hna. Minung tampi an rak thah hna. Khrihfami 400 ring lo an rak thah hna i biakinn 400 le inn in inn thong ruk hrawng an rak hrawh dih. Khrihfami hna har ngai in an rak um. Nu pawl hna cu an ti. Taklawng in an tlikter hna i cun mi hmuh hna ah an duh paoh in an tuah hna ti kha an si. Cu tikah Khrihfami hna nih cun an rak ṭih tuk hna i hmunkip kaa kip te ah an tli, an le, an zaam. Sihmanhsehlaw cu mi hna nih cun an tliknak, an leknak hmun ah khan an rak dawi hna i an duh paohpaoh in an rak tuah hna. An i thuhnak, an kalnak an dawi hna, an tuk, an thah hna. Cuticun Khrihfami hna cu tuk le thah an rak tong i harnak phunphun an rak tong. Cu harnak lungretheihnak a phunphun an tawh ti ahcun cu Reverend Mission Director a ṭuanmi Reverend Kulne cu a ngan a fak i a lungsi a vang tuk i hitihin TV ah bawmhnak a hal. Aho tel nih na kan bawm kho lai maw? Aho tel bawm khotu, chan khotu nan um maw tiin TV in bawmh halnak thawng a thanh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih an bawm kho hna lo, ahohmanh nih an chan duh hna lo. Khrihfami hna cu har ngai, lungrethei ngai in cuka hmun le hma cun an um. Ra a donghnak bik ahcun palek nih an vung zuan hnawh hna i palek nih cu Khrihfami hna cu chanh loin Cu a thimi hna le cu a ngalmi hna cu palek hna cu ruak femtu menmen lawng ah an cang an ti. Cu tikah Khrihfami hna nih bawmhnak an ton ti lo le Khrihfami hna nih bawmhnak an hmuh lo tikah thihnak, lohnak, ṭahnak, aihramnak cu an tuar i cu bantuk cun ṭah aihram bu tein lungfim bu tein an tuar ti kha a si. Cu tikah mission director Reverend Kunle cu a lung a fak tuk i a ngaihchia tuk i a chim ve mi cu zeidah a si ti si ahcun kannih Khrihfami cu minung tlawmte kan si. Mi hmete kan si. David bantuk i mi hmete kan si. Mi a tei kho ding kan si lo. Sihmanhsehlaw annih cu Goliath bantuk mi ṭhawng, mi ngan, mi a tei ding an si. Sihmanhsehlaw a donghnak i mi a teitu cu ahodah a si? A donghnak i mi a teitu cu David kha a si tiah a ti. Anmah nih ṭah le aihram bu in cuticun caan an hmang. Kum thong hnih le kum riat ah harnak, ngaihchiatnak, lungfahnak in lungfahnak tuar bu in cuticun kum a liam. Sihmanhsehlaw kha lio caan ah khan Reverend Kul nih lungrethei khuaruahvar sang in a um. Cu lio caan ah ka lungthin a chuakmi cu Mathai thawngṭha kan relmi si. Pathian duhnak tuah khan nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan si. Zeicahtiah Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai tiah a ti. Kha lio caan khan minung duhnak cun luat le khamh kha an duh ve ko sihmanhsehlaw ahohmanh nih an chanh kho hna in ahohmanh nih luatnak an pe kho hna lo. Sihmanhseh Bawipa nangmah na duhnak bang si ko seh. Bawipa nih bochan. Cu bantukin Pathian nih a mi hna cu a zoh sawsawh hna lo i kum thong hnih le kum riat ah thil a cangmi kha ruah lo pi in kum thong hnih le kum kua awkatlah bak te ah khuaruahhar thil pakhat a rung chuakmi cu a ti. Khrihfa thahnak khua Orissa Strait peng 14 ah khan a ti. Vuihrang 26 bak ruah lo pi in an rung chuak i cu vuihrang pawl nih cun cu vuihrang pawl cu zarhkhat lamkal lamhlat pi in an rak phan i cu vuihrang hna cu phu phu thum ah an i ṭhen i cu Khrihfabu hna an rak hrapnak khua ahcun an lut i an inn le an lo vialte kha an hrawhpiak dih ve hna ti kha a si. Cu bantukin a inn in inn thongkhat reng lo an rak hrawh ve. Cun a hlei tein RC pastor nu taklawng in an rak tliktarnak le an thahnak hmun an vung phak tikah cun cuka luhnak ahcun inn inn zanga vuihrang pawl nih cun an hrawh dih i an cil an nan dih. Cu hlei ah khuaruahhar a simi cu zeidah a si an ti cun cu Khrihfa inn vialte cu an lenhtak dih i Hindu inn vialte kha an cil an nan dih i an hrawh dih ti kha a si. Cu tikah anmah lei upa pawl kha an khuaruah a har tuk i hi thil hi zei ruang dah hi thil hi a can? Zei ruang dah hi bantuk hin kan khua kan ram kan si a atu bantuk hi a can ti an khuaruah a har. Cu tikah cun litin thiammi cam a thiammi hna an camhter hna i an tuakter hna i cu i a phi an rak chuahmi zei dah si ti si ahcun Khrihfami hna Pathian a biami hna kan hrem hna ruang le kan serhsat hna ruang le kan tuk kan thah hna ruangah hi thil hi a cangmi si ti kha an vun theih. Cu tikah cun cuka i a rak ummi tahchunhnak ah Khrihfa biakinn inn 50 a rak hrawk i Khrihfami vialte nih biatak in a rak hremtu hna bochan ngaimi BJP party i minthang pakhat a simi upa pakhat cu a lung aa thleng i Khrihfabu ah Khrihfa ah a lut i a min ah Matthew tiah a min aa thli. Cu pa nih a chimmi cu Khrihfami hna an biakmi Pathian hi a nungmi Pathian a si. Cucaah Khrihfa ah kaa cang i Khrihfa kaa can ruang hin a herh ahcun thih a herh ahcun ka thi lai tiah cu mipa nih cun a ti. A luan ciami caan hi tuanbia zeidah a si kan ti a luan ciami caan ah Khrihfa mi na ka harnak lur thei ngai in nganfah ngai in an um. An mission director pa nih nganfah ngai in thawngpang a thanh. Ho tal a kan bawm kho a kan chan kho nan um hnga maw tiah a ti. Ahohmanh nih an bawm an chan kho hna lo. Pathian duhnak an thei kho an hngal kho rih sihmanhsehlaw ralo pin Pathian cu a nungmi Pathian, a lian nganmi Pathian a si. Khrihfami hna an thisen an thihnak an nunnak kha a donghnak ahcun khi nu kum khat ah a au i aa phuang ciammam. Pathian nih minmuh kuttongh bakin rian a ṭuan. Cu bantukin nihin ni atu caan ah hin kannih zong kan khua kan ram kan miphun caah kan fa kan nau hna thisen zeizat dah luang cang, an nunnak zeizat dah a dih. Nihin ni ah lungrethei khuaruahhar vansang kan au. Kul bantukin Pathian ka fuh ko Pathian ka panh bi ko sih. Zahan ah Facebook rel ka zohmi cu ka thin le ka lung ah ka tawk ngaimi zei dah si ti si ahcun dothlennak hi hi tluk in maw a man a fah ko. Hi nu hi zeizat dah thi a hau rih lai. Hi nu hin zeizat dah a herh rih lai. A za cang lo maw tiah zahan a hmumi nih cun nan hmuh cio lai. Mi thil le mi lung kha a tong tuk. Cu bantukin nihin ni a tuah hin David bantukin kan lungre a thei. David bantukin kan ngan a fak, kan lung a si vak. David nih a nunnak ah Pathian aa bochan, Pathian a sawm. Cu bantukin India ram i a rak cangmi mission director pa kul nih a lungre thei vansang au in a donghnak ah cun Pathian nih a umpi. Cu bantukin nang zong kei zong nihin ni ah hin Bawipa nangmah cu kan Pathian na si. Na duhnak tuah cu kan cawnpiak ko. Nihin ni ah hin nangmah zong keimah zong luat kan duh, zalong tein ṭhut kan duh, diar kan duh, um kan duh. Asinain kan duh ning tein kan um kho ma kan um kho lo. Cucaah cun Bawipa na duhnak tuah hi kan cawnpiak ko tiin lungsau thinsau tein im in hngak ko hna usih timi te kha ni thaizing thawngṭha nih a kan sawmmi si. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.